Etisakọ. Ee, vbọ sunu? Ọbọwa. Ihọn, kọyọ. Ee, lahọ. Eghighe ban ovbi mwẹ, ọ gbẹn ebe gu mwẹ. Wẹ wẹ ma tie ẹre egbe ne I ghẹ te ọkpa nọ kẹre. Yes. Ẹ na wẹ ne I rhulẹ si emwa na, ne u la unu gu mwẹ ghẹ. Tie ne ebe. Ẹhẹn, emwi ne ọ rre uwẹ. Osanobua zẹ urere dọba mwẹ. Ọ captain, ẹ te ayo. Ẹhẹn. De a na vbe lo vẹn yo la nẹ, a ghi sẹtin tie ebe. Ne ebe gu mwẹ. Ọ gu mwẹ. Ebe na vbo ẹvbo, where's the velopology? Ẹ ma bọ ni vbọ. Uban, u te a tobọ tie ẹre. Ẹ o, dai. Ayọn ẹmwẹ ne ọ lele khian, emwi ne ọ lele khian hia o. Ah, avbe ikhuo mianmian o. Ehia gu mwẹ. Ii, na mi. Ẹhẹn. Gba mu yu ọbọ. Igho nọ rrọọ. Rhie ne igho rre hin. Dede. Viọ rre de na vbe ukhukhukhu vbe. Wẹ wa viọ rre gha. O, mudia nẹ sa. Wẹ na. Mudia, mudia, wa rhie ọkpa ba, rhie ọkpa kẹkan wa ba ẹre. Rhie ebe, tobọ ya tie. Ma, ma, ma. Oko. Wẹ ma vbe ne ebe, ovọn yun na, ọ va uhunmwu ebe. La o. Ẹbẹ nọ rrọọ. Ẹni ọkpa họ, ma. Wa i rhie ẹbẹ ni rre. Ẹ, a rhie. Yes. Wẹ dẹghẹ ẹre ra? Ọ wẹ do. Ẹhẹn. Ọ gie otu mẹ. Ẹhẹn. Imẹ ọ ka tuẹ. Ẹhẹn, irẹn wẹ imẹ ọ ka tuẹ. Iyivbi. Ẹ, u ma tu ye vbe. Uviẹn ne okaro ni. Ọmọ na is a kind person. Ọmọ ne ọ kan, ọmọ ne ọ yin mwẹ. Ọmọ mẹ wa nọ. Wẹ bẹghe ọna, is a kind person. Ẹ wo, tisa, ovbi mwẹ ma kan vberriọ. Kind person, ọmọ ne ọ ma ọmọ mẹ. Ẹhẹn, ovbi mẹ. Not a kind person. Ọmọ mẹ, ọmọ nọ ẹ. Obẹsẹ tọlọ. Kind person. Obẹsẹ ghi tọlọ, ọmọ na na wa kha na. Ota, u bẹghe nian. Uviẹn ne ọ ko da ọni kind person. Ogologo waterside. Ogologo waterside. Tisa. De ne ọ ghi vbe ogologo waterside ne ọ rrọọ na? A i ye kẹzẹ a ke gbẹn ebe na rre. Ugbẹ. Ye kẹzẹ ovbi mwẹ ye vbe odọ. Nene uwẹ. Ye kẹzẹ ovbi mwẹ. Ọbọ mẹ ma khin vbe imẹ ya hẹ. Ọni ogologo waterside. Vbọ ghi kha hẹ na? Ọ kakabọ wa gie otu ye. Ọ wẹ ne I vbe dẹgbe wẹ do. Ọ wẹ irẹn de, a ke miẹn wẹ ọkọ nọ ladian. Tisa. Ẹ wo. Ẹ i rhie ima vbe ovbi mwẹ gba ta. Yeah. Ẹ i rhie ima vbe la ọghẹ eze la ọ. I wẹ wẹ irẹn de ọkọ nọ ke ladian, de na I vbe wẹ, ogologo waterside, mẹ ọ kha ẹghẹ vbe obọ ye, I wẹ dẹ. Ah. La ọ ye ghẹ, ẹmwẹ ne ima gba ta. Ọ wẹ irẹn gha rre. Wẹ wo. Ọfọ is for him. Sweat is for him. Ọni ọfọ fọ ma vbe ebo. Vbene ebe na ye na nian. Di uho ni tie gberra na kpa vbe iyọ ọkhọ nọ. Igho wẹ ma gba dae. Wẹ osẹ vbe rhuọ ru. Tobọ tie, ne u ma sẹtin tie, rhie gie Osadia ẹre ne ọ tie ẹre. Tisa, la ọghẹ vbe mwẹ iran na. Mẹ họn ẹre na ko wa bu wẹ a de ne u gu mwẹ. Ẹ, wa wẹ ọkọ rọ a ladian nẹ, rẹn ke a de, rẹn de nian. Wa fo yan wa. Ẹ, yọ nọ wẹ do, rhie ẹghẹ mẹ ma yan ye owa, ya miẹn. Tisa. Ee! Ah! Wẹ gu mẹ ghe ebe na. Ne imẹ tie ẹsẹ ni, wẹ do mẹ good afternoon, sir, God bless you. Ne imẹ tie ẹsẹ ni, a khian epa. Koyo. Tisa. Eh? Tisa, lahọ, lahọ nian. Lahọ, epa, ẹgẹ, lahọ, a khian. Ye do Osadia ẹre ne ọ tie ẹre nuẹn. Osadia ẹre ne ọ tie ẹre nuẹn na. Ẹ, ti, ìwọ kpa vbe iyọ ọkhọ a lele khian, u dẹ gbe ye de ni tie ẹre nuẹn. Simple. Wẹ a do. U miẹn mwẹ igho nẹ. U miẹn mwẹ igho nẹ, Tisa, ne I gu iran do. Ama ekpia ẹ utọ mwẹ. Ọ gha re vbene u gele wẹ na wẹ erriọ nọ, ọ ma, igho rẹ rre gu ẹbọ miẹn mwẹ re, ogologo Waterside, ọkpa vbe iyọkhọ, ẹ miẹn tama mwẹ vbe ebe. Ọ ma te sa. Erriọ owa. Mẹ nọ a? Vbọ khin? Ababọ. Wẹ ọ yan ẹwe na. Ọghe mẹ nọ. Vbọ khin? I ma ka, so wẹ ọ yan ẹwe na. Vbọ wẹ? So wẹ ọ yan ẹwe ne ọ khuọnmwi na. Ẹwe na khuọnmwi a? Uwa ru ya bẹghe. Mọ bẹghe te ẹwe na khuọnmwi na. Uhiẹn ọnrẹn ẹwe na. Ọ na rhie ma wẹ ọmọ ẹmwẹ na tie HIV du ma rẹn. Ah, wẹ HIV? Ẹmwẹ na tie HIV ni ẹ. Ọmwa na bu na muẹn. Orhu ọkpa gha mu nẹ vbe ẹvbo na, ọ gba agbọn ya fẹ egbe vbe ẹvbo na. Ẹmwọba, ẹmwọba. Ẹmwẹ na gbele ya fẹ wa. Uyen yi ọmọ ne uwẹ ma he biẹ, a gha biẹ nọ, a gha biẹ nẹ, ọ na do vba miẹn ẹmwẹ ni vbe ẹvbo na. Mudia, ọ wa werriegbe. Ọ werriegbe a rhie emwi ne ọ kete. Egbe na miẹn wẹ, ẹvbo na mwẹ emianmwẹ ni, okpẹ emianmwẹ nọkhua ni. Vbene uwẹ da yi na yan sẹ, Osa sẹtin wẹ ma, ju wẹ ma mu emianmwẹ na. Emwi ne a wa ru, u gha ru nẹ, u gha ru nẹ ban, u gha rhie owa, u ya mudia khẹ vbe owa. Then, I gha rhie Ẹdo, ne I ya mu doctor rre, ne I ya do ghẹ, ne I ya do check wẹ egbe, de imẹ wẹ do ma la wẹ egbe. Ọni mẹ? Ọ gha la wẹ egbe nẹ, ọni rhie wẹ fo. Agua, uhunmwu wẹ wẹ ya mu. Ne ogieva. Nene ẹwe na. Ya wẹ ne I sẹ a nuẹn nian ne u mu a rrie owa nian. Wa vbe wẹ wa ya, wa gbe ne uwa rriọ. Rhunmwuda ọna, ya miẹn ruẹn. Captain, mẹ ma ghe miẹn mwẹ na gu ẹwe na. Ukpẹ nọ e wa ye na. Ọ ma gu mwẹ da ma wẹ ya rrie ukhunmwu nẹ. 4 years. Ọ wa kpamọ din. 4 years. 4 years. Ikpe nẹ, ikpe nẹ, ẹ wẹ egbe na. Inu ukpọ na gbọn egbe vbe agbọn. Inu ukpọ na gbọn egbe vbe aye. Ekene ẹwe na gbe ikpe nẹ. Ọ na rhie ma wẹ ọkpẹ ne imẹ mwẹ na ke a gu ẹwe na. Captain, lahọ. Muakhian, muakhian, muakhian. Ẹko, ẹko mẹrẹ. Muakhian, muakhian, muakhian. Emi, emi. Mẹ ti mẹ ya, ivẹ ni ya, imi wo ni ye wa. Imi khian mu mẹ ya tunu ye ko wa, ni wa bẹrriẹ ẹwe na. Mu ẹko mu ye obọ. Mu wa mu, we, ẹko, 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 wa wẹ. Ẹko, ẹko. Mu ja ẹko rhie rhie obọ. Ẹ ni kan wa wẹ. Imi ẹgbẹ wọn na ni. Ẹmwọba, ẹwe gbọ na miẹn. Captain. Yes. Ẹwe na, ọ rre vbe mianmwẹ. Ẹwe ogieva mwẹ vbe Ozo. Ọ ghẹ gbe ukpe ehan gbe ukpe ihinrọn nẹ. Jesus Christ. A vbiẹ nọ, ọ, Vbe wa ye? A vbiẹ, ọ rre uhunmwu vbe odọ. Ọ kpẹ ban ya rrie wa, ma wa. Iro wa. Wa ye. Ẹmwọba, egbe na miẹn o, mu ya mu, mu ya we. Ah. Okay. Boys! Yes, sir. Mo na ya de yo go wa. Master. Attention! Hey! About turn! Move! Lare ne u do tama mwẹ, lare ne u do tama mwẹ. Wo lakpa, wo lakpa, wo lakpa, I tie ruẹ o, Ọgbalegbe. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa ne uwẹ khin. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa ne u khin vbọ. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa ibelekun. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa ibelekun. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa baba o. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa gọọmenti ko. Lare ne u do tama mwẹ, wo lakpa ne uwẹ khin vbọ. Lare ne u do tama mwẹ. Sato, ẹ wọ kẹ ne a do tie mẹ. Gbagbe, gbagbe, ẹ tota igba ẹmwẹ na. Uwa, ọkhọ ma so gbe uwa biẹ kula wa na. Ẹ ta ke mu. No, ẹ. Iye ti la wa ti cha o. Ye vbe nu ku mi ba. Ẹ jọ bu ati mẹ, ẹ ti ti sa. Just call me. Ẹ o, I ti gele emwa na, egbe wa gu mwẹ. Ah, gie mwẹ nian, irẹn ti levba ni rre. Iya ẹwẹ. Ẹ o, sẹ mi ẹ. See, just, I mean, you understand? I'm love, yes, I'm teaching you love lies. You don't know love lies issue. I mean, you do me love like a bat. Yeah, well, teacher, wẹ si mi ẹ. No. Joe. Iguata, sẹ mi ẹ. Yeah, yeah. Sẹ mi ẹ, yeah, yeah. Kene mana. Yeah, just walk past the book, but I mean, yeah. No. Love lies is different from. I love lies. Mọ, awa, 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 awa. Yo, mọ rhọkpa rẹn. Yo, mọ rhọkpa rẹn ba. La, mọ rhọkpa rẹn. Ọvbokhan ni. Ya bu, ya bu, ya bu. Ọmọ la class mẹ emwi ya gbẹn. Ẹmwata. U ma ya gbẹn emwi. Ighe, egbe, egbe. Eh? Ọ ye ni Daniel ya wa bẹghe. Emwi rre ẹvbo na. Ne ọ ke ma isẹ do nẹ. Ne ọ ke vbe ebo a die do a zẹtin. Mẹ vbe a zẹtin. But eni a te wẹ na zẹ ọkpa o. Ọ ghe odọ. Ma sẹ ya rhie emwi ye odọ. But a ma rhie yo, a ma vbe ne ọ vbe kha hẹ, ne vbe do tobọ evọ, ẹghian akpọlọ a rhie kherhe kherhe yo. Ama, ama vbe do. Sato, yesterday I was come to your house, I was not see you. Me with me, I was going to Vieki. We was wait. We was waiting. We was wait o. U ghi guọ. Ghe vbe ebo de ẹvbo unu emọ vbe ni gba khuan lẹ vbe ẹgbẹ yin. Yesterday, when I was come for Nwe, I was see captain. He was do left, right, left, right, left, right. Isabata no. Yeah. And I see Uji. Because when you was calling me, I was saying I cannot fit come. When you was using to call me like this, call me. Tony wa wu, na call on ọrọ ni wa wu. If I see Uji, I will call him like this o. Isabata le. One day, I will call him like this. Call him anywhere you see, call him. One day, I was coming from Nwe, and I see Peter. We were fighting, fighting, fighting. Mama even now come. He said I should leave this. No, leave it. I said I can't leave this. No, leave it. He said I should leave this. I said I can't leave this. I can't cut the box. Wa ghe ade, wa ghe ade ne ọ yan na bọ. Wa rhọkhọ yi na. Di wo ghe vbe ne ebo fele ẹvbo unu emọ na vbe ni ku ẹvbo fele mọ kpọlọ. Left, right, left, right. You must cover everybody. Ina kọlọ nọ rọ ẹtọ ni wa. Ọ gha mọ ni fun nẹ. Emọ na wa zẹ bu nana. Ẹ gbe ma ghi ti dede ya. U yọ ghe ti sa o. Gbe ọkọ otọ. Call him. Wow. Ọdiọn vbe ghi mu ọmwa ru. Wa gbọn na yi. Vbe ẹvbo na. Emọ ba. Iran ja suẹn. Because I say I cannot. A kakabọ rhie obọ yi biẹ kẹnẹ. If you beat me, you will call me again. Ma. Call him. Call me anywhere, I will call him. Yes, I will call him for you. Yes, we call him for you. Na kọlọ kuare. Ọni wu ni. Ọni wu. Call him. Wẹ lo dọ rrie. Can't say I can't feed, I can't feed. Must call me. Ẹsọe, ẹsọe. Wa khin? La mudia, mudia. Vbene u go tie mwẹ? La ọ mudia, la ọ. Vbọ sunu? Ọkpẹ ni ke go tie wẹ sin vbe odọ ni. Uwẹ ghe imiọn vbe odẹ e captain. La ọni wa ye ta lele khian la miẹn odẹ captain. Iwẹ ne u gu mwẹ rinmwian ni miẹn na deba police. Uwẹ ghi mwẹ ọmọ rhọkpa ne ọ mudia mẹ la wo wo la. Mẹ iran wa gu ẹguan nọ na. La ọ, la ọ, la ọ na, yo ni deba police. Uwẹ emwi na viọ gie wa khian la ọ, wa khian na miẹn ne ọ mudia. La gu mwẹ rinmwian na, uwẹ wa eva wa ka bọ sikẹ gbe la ọ. Ọni wa vbe ta khian. Ya khama. Ya gu ẹre rinmwian nian, ya gu ẹre rinmwian, ya, ọ wẹ ne ya ta ẹre. Wẹ sẹ. Ya rinmwian. Wẹ sẹ. Wa ye sin. I ma wẹ rere ne u na khu mwẹ ju owa. Gha ghọghọ ovẹn. Ẹghẹ na khin na ka lẹ ugbo ne kherhe vbe odọ, ne kherhe do la ẹbọ. Na lẹ ugbo ne kherhe vbe odọ na la ẹbọ nọkpa. Mẹ ma miẹn ọmwa ne ọ miẹn uwẹ vbe captain. Ẹghẹ na khian, I ghi lẹ egbe owa gberra, ọ na wẹ ne I gu irẹn sa mẹ rre vbe ẹzẹ, ẹ na sa giẹ. Wẹ ya ya ọmọ ọkpa wẹ ya sa mẹ. Ọmọ ọkpa sa giẹ, I vbe sẹ na mu ye unu rre owa ni na kpa. What's ọmọ na mu ẹla owa? Unu rre owa mu ẹ free na kpa sẹ. Ma wẹ ne u rẹn ye uhunmwu ni, wan. Ọ tie wẹ gha wẹ emwi nẹ. Wa vbe sẹ evba ghe ọ lẹ hin guẹ lọ, wa sẹ evba ghe ọ kpọn guẹ họe. Wẹ mwẹ ne I ta na, ọ ma gu wẹ guan. Na ne ọ gha zẹlẹ na kpa sẹ. Ọ gu wẹ guan, ku eyọ ẹre. Ye! Gu mwẹ mwẹ. Okpia gbẹn rre ẹvbo na. Wa vbe khian ọvbokhan captain ban mu wẹ a rrie Ẹdo. Wẹ mẹ vbe ne barrack ye, u ma gele sẹ Ẹdo dẹ, e barrack. Mẹ a vbe orhuẹn captain a gua. Ma emwi ta na. Ye. Erha ẹn. Ba vbe emwi ne ọ rre owa khẹ mwẹ. De khian si Osa. I ma ghi iran so, I ma ghi iran rhie, ọ yi mẹ rre na ni do nọ vbene u khian. Dọghe ne ọ si ekhin wẹ yi. Ekpa evuan to vbe igho ni rhie nuẹn na. Oh, wẹ ẹdẹrẹ wẹ rre ni. I wa, wẹ bẹghe te I wa busy, ma vbe boss ma wa train. Ẹ miẹn ẹdẹrriọ. So, ẹvbo ya rre ni, mẹ ma gbede vbe rhie ye ẹmwẹ ne uwẹ gha tama mẹ ni. Ọre wa nọ. Ẹdẹ ọvbehe, u gha mwẹ ẹzọ vbe ẹdẹ ọvbehe mu rre. U gha mu a die owa mwẹ ma, ẹ i vbe ke mẹ na winna ni, ke ma mu ẹzọ rre. Captain. Wa. Ugbẹn ghi ne uwẹ ta na. Igho mwẹ vbe evuato mwẹ wa gbe vberriọ, wẹ ne uwẹ tama mwẹ na. Oh, ne ọ kan igho ne ọ rrọọ ni. I ma rhie igho ruẹ. U wa rhie mẹ, ọ wa rre ẹdẹgbe vbọ, I na wa rhie bu iran rrie Ẹdo. Ne I ya khama iran wẹ ẹzọ rre dian o. Deghẹ u ho ghe ta, ẹdẹ a gbe wa khuẹ, lele mwẹ gha rrie Ẹdo, n tobọ ya siẹn gọọmenti igho ruẹ. Du wa, du si ẹe la ghanrriọ. Ọ ma i kan mẹ. Wan. Esi rua, u ma gbe, u zọ, u ọkhẹn ghe hia, du a fifi wa to emwa na. Ọza, move away from here. Nonsense. I talk my feet. Nonsense. Captain, captain. Ee, Ọkọyọ. Ọbokhian. Irọnrẹn. Ọbokhian. Igbina wa. Bọ miẹn. Kẹsẹ ya ghi diọn ne ma ma ni. Oghwe sẹ wẹ gha mu kun do ya rinmwẹ vbene imẹ ya rhie mwẹ police. Na khama ẹvbo khian ma nẹ. Ọ na ye gbe ikuẹ rinmwẹ ikuẹ. Ẹ gha khian ma rhie ofẹn, ma ọ na ghe. Water. Ẹ o, ẹ wa kpa na. Iwinna ye ẹ. Iwinna wa ma. Miẹn, igho ni wẹ ya rhie ikuẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. E wa ya ro atọ. Ke mi wa rere agọlọ ya wẹ wa mọ. Wẹ sẹ. Wa dia winna iwinna na. Isẹ ma je. Wẹ sẹ. Je. Wẹ vbe zẹ amẹ ọna na. Amẹ igho na ni, ọ vbe hẹn khama erha mwẹ hẹ. Wẹ vbọ? Utugbe erha mwẹ ne erha mwẹ ma rẹn, ne erha hẹn khama erha mwẹ hẹ. So do ẹ? Erha ọrriọ, I wẹ ghẹ a sẹ a tama. Wẹ ne erha mwẹ wẹ emwi hẹ. Erha ta, wa tama, wa tama, u tama, wẹ ne erha mwẹ ya wẹ emwi hẹ. Hẹn. Wa do wa ma ye rhọkpa ẹ. Wa kọyọ. Yes, sir. Ma ye gbo. Kọye. Ẹ o, ma ye rhọkpa. Ọbokhian. Eba wa rhie ẹzẹ. Ma rhie ẹzẹ. Ne imẹ ye ọvbo na wa ma. Ẹ o. E captain ne ọ khian oghian ọba zẹ mu ẹyi iwe vbe ẹvbo na. Ọ na mu oyi, wẹ imẹ ye evuato, mu ọmọ mwẹ gha die, I do wẹ evuato ne a gua khọn mọ mu. Gie va mwẹ. U ka tama mwẹ ẹdẹrriọ, ọghe captain na ma, I ma yayi. Ọni wẹ miẹn a? Odegba owa mwẹ ne ọ biẹ eha. Ọ rre wa mu emiẹn ẹre. Ọwọ mwẹ mianmwẹ dan. Ẹ ni ye wa wa vbe ẹsẹ na. Erha gele ta dẹrẹ ma. I ma yayi. Ẹghẹ ne ẹdẹ na ma. Ẹghẹ ne I na ta ghẹ ma. Emwi ne captain do ru ye ẹvbo ima na. Ọ wa ma mẹ o. Ẹ ke evuato, a do evuato. Hey, te uwẹ i yo yan mẹ na. A miẹn iyọ rẹnrẹn, I wẹ khian. Oko. Zẹ yan rẹn. Sẹlẹsẹ kulẹlẹ. Zẹ vbe yan rẹn. If you want to talk to me, and talk to me and let me win. Sẹlẹsẹ kulẹlẹ. E captain ma, captain ma. Ẹ ebo na ma wẹ gu sẹ rrie odẹ zẹ na. Ẹ wẹ baba ma eva yo. Ẹ nene ebe awẹ. Arere no khuẹ. Ya kpa. Oko. Ọjọ wa ya ma ye gbe ye go. Amudia buko. Tu ẹwe tu ọkọ khian. Ẹgbẹ mẹ rre evba nẹ gẹ gbinu. No, iran wẹ ya mu ọkhan na kpa gha rrie Ẹdo nodẹ, iran ya ni wa ye Ẹdo rhọkpa rhọkpa, ne ọ ghi vbe rre Ẹdo kha, ima vbe iran khian hẹ. Ẹrọ. Emẹ vbe ima vbe khian egbe fi, khian fian ma vbene iran na hẹ. Osagie, ọna yi mẹ gha dee do nọ wẹ, a deghẹ iran rre nẹ, ra iran vbe gie uhunmwu rre vbene odọ ghi vbe ye. Ẹ ọna mẹ ta vbe nene emwi. Ma miẹn o, mẹ gha guan, wa rhie ẹmwẹ ni ta, wa ye ẹmwẹ ni ta yi, a rẹn do lakpa diẹn eva yi vbe Ẹdo na. Vbe ọ lakpa ye vbe Ẹdo yi? Vbe ọ lakpa ye vbe Ẹdo? Ẹ, vbe ọ na lakpa ye? Ẹ, vbe ọ na kpa. Vbe iran ghi ru ne ọ lakpa na mu iran vbe Ẹdo? Okhian na ma, okhian ọkpa ọ yi kpa, idẹn kpa, ọlọkpa ghi ya mu. Ẹmwẹ ne uwẹ ta dee. Ọna, wẹwẹ. Ẹ, iran dee na. Ẹ o, I ma yayi, ọna te a khọ ọtẹn mwẹ. Ọna te uwẹ mu rre. Ọna a tọ. Ọna ẹmwata ne ọ tọ ka mu rre. Ọna, ọna vbe na vbe. Eba ka mu wa, gọdẹ o! Ke bọda, ke bọda. Ke bọda. Ọbokhian, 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 ọbokhian. So wa ghẹ jẹ na ya. Iye mọ ba o. Ọbokhian, ide ka vbo? Areva. Kujọ. Uwẹ wa gẹdẹgbẹ. Wa wẹ ni gha ru nọ. Ẹkpẹn ọkpa na ghi rẹn ẹmwẹ vbọ. Hello. Okay, Peter. Just give me 30 minutes, I'll be there right now. Yes. Yes. Thank you very much. Esamẹ na ya fi gbọgara. Ba tẹ nọ wẹ, aguẹn ọ. Aguẹn ọ nọ. Esamẹ na ya ke gbẹgui. Ọbokhian. You plumpy, man. Ni wa rhie mẹ nọ. Ẹ na piopi. Ẹ na ni wa. Ne ba, ya, khua egbe khua ni ma. How is everything with you now? What is na this? This is na wetin? Erriọ nọ, erriọ nọ, Sagie. Erriọ nọ. Ọtẹn mwẹ, agbọn fi werriẹ nẹ. Ma vbe fi werriẹ nẹ vbe dia. Vbene ima ye nẹdẹ, ẹ i re ima ghi ye na. Agbọn a zẹ ebo na, a zẹ guagua nẹ. Etisa, ọrẹ ẹvbo na. Ekafite, ọrẹ ẹvbo na. Ima ghi vbe ye owa ebe. Ẹ o mudia nẹ. What is na this? This is na wetin? Ebo ne ọ ru wẹ ko nu, a te zẹ ọkua ma ni wẹ ko nu. Afọ, wa mẹ piọn ẹmwẹ otọ ni. Unu vbe ima, ọ wẹ a na ni kua, ni kua, ni kua. Ẹ o, etisa rẹ ẹvbo na o. Etisa vbe. Etisa vbe Kafite. Kafite. Iran viẹn wa rre. Eni ọ ma ima ẹre. Ẹ, wẹ wẹ, ẹrerẹ ima na vbe. Dene, dene, brother, e gọọmenti ọ viẹn gu wa, wa, wa. Ẹ, Arriọba wa viẹn wa. Arriọba wa nọ. Arriọba viẹn. Eva. Eva ni. Kafite. Okay, can I see them now? Can I see them? Iran i rre owa. Ẹ o, iran i rre owa. Ne ima vbe zẹ na, ne ima, Iyobi vbe ọ nọ rre uwẹ, ma vbe zẹ na. Ovbi ima na, ovbi ọkhan na vbe ighe sọ hẹ. Ẹ gha gberere ga. Vbene a rhie bọ talọ na mwẹ. Ah. Ẹsọ ẹre evba. Sa. Vbe Osa na nu ya rere. Sato. Zẹgẹ bara mẹ yọ. Bara mẹ ti mẹ. Dare gho tuẹ rere u do zẹ ebo nẹ. Uwẹ na na ẹ nọ kọkọ rọ. Ima na ma. Big guy. How are you? I was see your motor. It was fine. You were driving, I was see for way. Asa lo wo. Erriọ nọ. Nene usun ene ebo na. How are you? Vbe egbe zẹ ọre. What is na this? This is na wetin? Ọ wẹ evba ghi vbe zẹ ebo sẹ. Ẹ ni ma wẹ wẹ. Rubbish! Rubbish! Yeah. Well, So, erriọ iran rhie ẹvbo na do gha fi uwa 419. Avbe 419 ẹre ni khin. I ka wa hẹn mwẹ na. Ẹ ni ma mobọ zẹ. Iran do gha mu ekpe ebo rre uwa, o do ya iwa vbe viọ igho ne iran nia o. Ẹ o, okhuo iran wa ya mu igho na dẹdẹ tọ igho nọ rrọọ. A yi mu ohan gie iran vbene a ye gie ọba vbe Ẹdo. Erhu mwẹ, erhu mwẹ ọtẹn mwẹ, ọ fo. Ekherhe ọ ghi kẹ vbọ. Ẹ mi wa yan. Ẹ mi ọkpa. Ọ na gba asan, etisa ne ọ ma miẹn agbọn rre, ọ na gbe yi mọ. What? Ekan wẹ mẹ eva wa sọ ni. My own brother! Etisa vbe da ẹsẹ rrie owi mẹ vbe tobọ imẹ, ọ ma vbe dẹ. I yo erhan gie vbe akhuẹ. Uwẹ yo erhan gie. Ẹ yọ tẹ. Can I see them now? Ya ti miẹn nian. Ọni kpa vbọ, iran rre owa, iran rhie Ẹdo. Iran rhie Ẹdo. Ọ ye vbe dẹdẹ ne ọ si ẹwu irẹn dee. Iran khuẹ na ya dee. Okay, no problem. No problem. Wa ya dẹ ha ya. You understand? Wa ya dẹ ha ya. Wa gu iran ku ikue oni. Vbene iran wa ru wẹ ọzuẹ sẹ khu uwa khin ni. Wa gele wa vbe lele iran vberriọ. You understand? Wa wa vbe lele iran vberriọ. Then I do yo wẹ mwẹ vbe eva khian do vba iran. Then I will now teach them a lesson. You see, they are 419. 419 akhin. Mẹ bo de kua. Imẹ kpọn sa wa wẹ, ọ, ekherhe te kẹ, iran do invade ẹvbo na. I, ọ ma fo nẹ, vbọ I kẹ vbọ yi? Understand? Emwi rhighi rrọọ. So, ọtẹn iran kpa. Wẹ tu. Wẹ se. Excuse me. Hello. Imẹ de na, I'm coming. 15 minutes, I will be there with you. Yeah. Yeah. Okay now. Ọtẹn, ma mobọ tie ọna emwi. Mami sana, mami sana, mẹ ko kẹ yi. Amẹ ne uwa miẹn, amẹ na. Wa sunu, wa sunu. Erha mwẹ tiri, but erha mwẹ nọ ke do rre ni. Ọmọ, ọmọ moto rre ni. Okay. I na tule mu ya tuẹ. I tuẹ ne zẹ ebo mẹ, a wẹ ebo mẹ zẹ ọ ma gba. Ebo ne uwẹ zẹ ma ẹ. I na khama wẹ, I was see your motor, it was fine. Ọ wẹ ebo ne mẹ zẹ ọ ma gba. Ide ne ma gba. Ẹzẹ yọ, uzọ ẹse. Iran ni ke do rre na, iran werriegbe gbe ru. Wa sa mẹ jọ. Wa gba emwa na. Amẹ vbo, ma miẹn, ma miẹn sana, ẹ na kue ni na. Handset nọ. A vbe tie GSM, a vbe rhie nọ na ye. Mẹ te wa guan nọ. Uwa yare. Nọ ghi gu wẹ guan ma ẹ. Ẹ o, wa ẹ wọrẹ yare vbe akhuẹ fi. Ọma. Okhian wẹ o. Gẹ mẹ mia. Ẹ yare. Ẹ ta guo. A de vbe akhuẹ na. Mẹ rọ wa kọ. Gẹ mẹ. A ko. Gẹ na ka. Okhian wẹ o. Wẹ mọto. Mẹ ma kha mu wa. Wa rhie. Ogbolokẹwe, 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 ne uwa vuọn eko wẹ captain. Ha. Ẹwe mwẹ rrọọ. Ne imẹ na wa levba wẹ na, uwẹ guọ gbọngbọn, esagiẹn wa rrọọ ni sẹ. Onuwa na do. Esagiẹn wa rrọọ ni vbe otọ vba. Onuwa na do, Osagie vbe mọkpa. Nene wẹ sukulu wẹ wa ya yo. Emwi ne ọ ma wa ẹ wa zẹlẹ na, ọtẹn ima ma ghi ta ye ma. Atọtọ ba, odigo atọtọ ikpon. Bọ na ta na yi. Sẹ, ini ogho. Wa winna okpagha gha wẹ nian. Ini ogho wa gui a lele ozigbo na. Gha wẹ. Bi a tie ẹghẹ. Ọba, họ. Ini ogho ẹ, ọ gui a wo nu ẹ na wẹ, ozo. Ne ọ gui wa ria na, wa ria vbe. Ah. Bob. What's new? Ọni ne a lighi. Emwi khian wa lighi. Do you know wẹ okhuo ne imẹ fian igho? I na viọ boys mwẹ eva lele egbe, na wẹ ne I ya si okhuo ni igho. I sẹ evba nii, na wẹ ne okhuo ni nọ rhie igho mẹ. Okhuo ni wẹ, wẹ mẹ ọ la, wẹ ne iran khian, ọ la kpaba. And I have to order my two boys, na wẹ ne iran deal with that woman. Because when I hear, ẹ ma obey. Ẹ ma obey. Ẹ na di wa na, abi emwi ghi sunu. Wẹ ma vbe mẹ ma te khuẹn ne uwẹ. Ẹwọ. Guys, emwi sunu dẹn. Iran ni wẹ iran rhie igho gie school, mẹ wa nẹ iran wẹ ne I obọ gu unu. Mẹ na te rhie wa ha rre. Ẹhẹn. Ne imẹ wẹ ne ọ tuọ mwẹ, emwi ne ọ ghi ya mwa aro miẹn vbe school. De wa, maybe arriọghọ ne ọmwa kherhe kherhe. Ọ, I ma vbe ne Osa wẹ mudia mẹ ne I ya die owa na. Emwi sunu o, emwi sunu, emwi sunu. Ani. Ani. Mẹ nọ. I saw my baby. Ẹ wá kẹdọ rẹ. O tabi. Ẹdẹ mu ne. Ẹ mu ne sha. Emwi sunu, emwi sunu. Uwa kpa rrie Ẹdo ni. Ọtẹn erha mwẹ ne ọ rre Ẹdo. Ọ na rre Ẹdo, uwa kpa ni. Eke, eke si rọ a? Hey, Chris. Hey, Chris. Ma guan dia ọtẹn mwẹ Chris. Ọtẹn kpa, ọtẹn erha mwẹ ne ọ rre Ẹdo na ne ọ rre. Ọ ghi rre, ma na wa gbele ebo mẹ. Ma i zẹlẹ ebo mẹ, a na khama erha mwẹ wẹ, iwinna wa winna captain vbe teacher. Iwinna wa winna wẹ, a rhie ba gie uwa rre. For what? Wẹ iwinna ẹghẹ, ọ wa do winna vbe ẹvbo na. For Iran yan khọ wa, ẹ na wa ta. Mẹ wẹ ọ sunu na. Ọ wa ya mu wẹ a? Wa mu mẹ, iran wẹ wẹ na wẹ fi o, wa lẹ yẹn wa rre. Ma lẹ yẹn wa rre, captain and teacher. Ẹsẹ ẹ jẹ ma fẹ ye. Uwẹ ma captain. Wẹ ma mẹ teacher. Debọ ọkpa. Iye do de a ikpa o. Ọmọ gbe ya ivie ọmwa ladian, mẹ i ladian sẹ ẹbu na sẹ. Iran gha tama mẹ, iran rhie do ya viọ soldiers rre, iran viọ police rre, iran viọ air force rre, iran viọ mobile. Owiẹ. Ẹsọ ẹjọ a muẹn, zẹ iran keghe arọ. Ọmọ mi te wẹ, ya. Mama, mama. Bra, etete ne wọ da ne ogho na te wọ na kpa ba. Okay, a vbe tu yọ, owiẹ fi oro vbe akhuẹ. A sẹ do ne, a jẹ gbe la ẹvbo na. Owa. Hey! Captain. Ẹsẹ, ẹsẹ o, ẹsẹ igbẹ. Ma kọ ya wa sa. Sẹ mo sẹ a, de ti mẹ vbe sẹ, ọ ma kẹ righteousness sọ. Amẹ wa, wa kọ ye, wa kọ mẹ, a ghi ladian. Wẹ khian khian. Mẹ vbe. Mẹ, a hi a khuan mwẹ san na a khuan mwẹ. Ya ne ebe ke ma fiẹ fi bua. Ẹ o ghi sẹ owiẹ, ya wa kpa wa khuẹ. Ẹ o ghi sẹ. Ẹ o ghi nene a yọ ma lele mwẹ, wọ hẹn. Ede wẹ mẹ wo rọ ra ka ni hian viọ ẹdẹ agbe kherhe kherhe. Mẹ ya isi egbe. Ya wẹ ya gba ni, ya wẹ ya gba ni. Amen. Wo lakpa, wo lakpa, itie rẹ o, ọgbalegbe. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ne uwẹ khin. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ne u khin vbọ. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ibelekun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ibelekun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa baba o. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa gọmọ tuntun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ne u khin vbọ. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ibelekun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ibelekun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa baba o. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa gọmọ tuntun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ne uwẹ khin vbọ. Aro ne u do tama mwẹ, ọgbalegbe nọ o. Aro ne u do tama mwẹ, ọgbalegbe wẹ khin o. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ibelekun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa ibelekun. Aro ne u do tama mwẹ, aro lakpa baba o. Aro ne u do tama mwẹ. Etisa, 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 etisa o, etisa o. Aro ne u do tama mwẹ, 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 gọọmenti ko, aro ne u do tama mwẹ, gọọmenti ko, aro ne u do tama mwẹ, wahala o, aro ne u do tama mwẹ, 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 aro ne u do tama mwẹ. Amakọnẹwan o, amakọnẹwan. mwẹ o. Aro ne u do tama mwẹ. Aro ne u do tama mwẹ. Iyẹ ẹvbo ne mu gu. Aro ne u do tama mwẹ. Iyẹ ẹvbo ne uwa khin. Aro ne u do tama mwẹ. Uwa ghi rrie. Uwa ghi lẹ rrie. Yeah, mama, English. Yeah, teach English. Yeah, my boss. Attention! At ease! Attention! Salute! No, no, I want to teach English. Mo dear English. No, I am a teacher. Follow me. Follow me. I am a teacher. Follow me. Registration. Agbe odọ ma na miẹn. Wa wẹ se, brother. Agbe na yọ wọ. Teacher na wa nọ, teacher na nọ. Civilization. Hey, yeah, this is registration. Will you keep quiet? Teacher, where? We were a teacher by profession. Yes, sir. I'm a teacher. Where? Will you speak? What is not this? That's what now. That's what I said. Where's that now? Who is the captain? Who is the captain? Hey. What captain? Wa wẹ nọ sẹ. Ọna ri mudia. Ọna mu mẹ wẹ. Ọna ri mudia. Ọna ri mudia. Ọna ri mudia. Ọna mu mẹ wẹ. Hey. Boys. Ọna mu mẹ wẹ ọtẹn mwẹ. The captain he was. Mẹsa, mẹsa, mẹsa. Ọna mu ẹwẹn vbene ọ ma. Ibi tó fọ tó mu ya lu wọn. Mo captain police, soldier, air force, mobile. Ọbẹ teach bẹ gua. Captain ugiwọ. Police, soldier, air force, mobile captain. Oya wo. Captain no hin. Explain the cause. Ọka abọ da ẹnu wa. Explain the cause. So, uwa do a rẹ go ẹvbo na. Mama, wa, wa. Officer, take them away. Police officer. Yeah. Take them away. Wa da ẹre họ. Wa da ẹre họ. Then who can ta? Tani, tani, tani. Yes. Yeah, in the camp. No, the uniform already nẹ. Wẹ wa khian okietu na motor. You understand? Wẹ a la wo ni. Wẹ na, every man na. Wẹ vbe uniform la o. Huh? Wẹ ma do explain bu wẹ nẹ, a kẹ ya viẹ wa ko wa rre, eni a ya dele yọ a. Iran mu police uniform ya, iran mu any uniform. Ya wa anything ne u ya ru, uwa rrie ọba gie vbe. Anything ne u ya ru, uwa rrie ọba gie vbe. Vbene I ka wa ta nẹ, you will see where everything will be okay. You understand? Hey, my, vbene guy na ya ru, emi na ti wẹ ne I wa ru teacher. Mẹ ni wan na mu ye na. Vulcanizer vbe ya, o ti sa mẹ ye si. Ghe wẹ, ghe wẹ. Ẹvbo ima, ẹvbo ima ni. Standard 2 ya, ya, wẹ gha tẹ, ẹ ti ka. Mo to wẹ ẹvbo ima ni. Te a sẹ gbọmọ obọ youth, na na wẹ ẹmwẹ vbe ebo na, e ra ye ni gie owa, iran rẹn. Wẹ ma urhukpa vbe rhọkpa rọ, ọ zuọ ya ni. Ẹ wa ta wa ta wẹ. Yeah, I do flag a bass man, do you later. Ẹ ya wu wẹ ra. Ẹ wa zọ na, ẹ wa wẹ, wa vbe president Ọbazẹ. Eh? My brother, wẹ wa vbe, ẹ wa ya rọ atọ. Mẹ a yo. But when I wear uniform already nẹ, I'm ready to go there. Ẹ wa ye wa zẹ. Mẹ a ghe uniform yọ, mẹ na da fan. Mẹ a da fan, wẹ mẹ ka ya mi nẹ. Ẹhẹn. Ṣùgbọ́n pa wọn, wa mẹ gbe 2 weeks wọn na re. Wa nọ vbe a de o. Wẹ a gbe 2 weeks u ma na re. Ori mẹ a sotọ, iye wẹ ya miẹn wẹ. Ah! Iwe wẹ a da ori kọ mẹ kẹrẹ ya ka di guẹ nuẹ. Wẹ, ma fi, ma fi, ma fi wa yi wọ ni. Then, a rhie iṣẹ rẹ wa rhie mẹ. 30%. Wẹ ya wẹ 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 ye ni. Ọ ni a wẹ wẹ wa wa rhie iṣẹ rẹ mẹ zẹ. Iṣẹ rẹ wẹ, ẹ wọ ga, wọ ke, lo bẹrẹ wa ya. Imafidon. Imafidon. Ovbi ẹvbo uwa, ọ ghi ma rre ima do ami wa ro vbe ẹvbo na, wa ya, wa ya. Ẹ wẹ bọ ye, ẹ wẹ bọ ye. Iro gie vbe a die wẹ. Imafidon, ọrẹ, ọrẹ, ọrẹ dun. Igho ni mẹ mi wa, ẹ ni ma wọ gba ghe gha ovbi ẹvbo uwa nọ. Ẹ ti vbe ya wẹ wa na. Ẹ Imafidon ovbi ẹ ti wẹ ya kana. Ẹ nọ, ẹ nọ, a ma ya wẹ bo. That is A ma ya wẹ bo. Ọtẹn o, u bẹghe. Wa na. Ghẹ, wa ya fẹfẹfẹ ni ghi mwẹ emọ vbe Ẹdo. A i kakabọ bu ọghọ dee. Ọ ghi Imafidon na, ọ khian rrie, ọ ghe. Wa na. Ẹ, oja nọ wa. Anyway, anyway, ọma, ọnise, wa nọ khian ni wan, akpọnmwẹ Osanobua wẹ, ovbi ẹvbo ima na, ẹ a wọ vbe gie iran ke odọ gha dee. Ne ọ do gha mu ivbi ẹvbo ru. Ẹ rria wa, ẹ rria. Ma vbe vbe emwi ne ima ru ẹre. Iran nana. Wa na, wa na. Obọ ẹ gha dian iran nẹ, deghẹ ivbi ẹvbo na vbe he ye rrọọ. Take them away. Okay, sir. Take them away. Move, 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 move. Take them away. Move, move, move. Edisa! Edisa! Move, move, Imafidon, move, move, move. I said take them away. Captain mu ẹko ne ovbi mẹ. Captain mu ẹko ne ovbi mẹ. Yes, sir. Efa captain. Efa ruẹ, etisa. Etisa. Efọkinẹta wa. Vbe iran tie ẹghẹ, e captain. Etelo nọ sẹ buluku sẹ ye. Efa ruẹ captain ruẹ etisa o ye. Etelo. Telo. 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 Telo, efa ruẹ ya. Jesu ẹ. Jesu ẹ. Olu ke se mu ana. Mo ba ti ko ke ọna. Jesu ẹ. Jesu ẹ. I see, I see rock. I no go run, see me yaki. Ma so so, ma so so, ma so so. I find work. I see, I see work. I no go run. I find work. I see, I see work. I no go run. I find work. I see, I see work. I no go run, see me yaki. Ma so so, ma so so, ma so so. I find work. I see, I see work. I no go run. I find work. I see, I see work, I no go run. I find work, I see.